Salam Celing Indonesia. Hadir lagi saya di channel saya sendiri, channel Harry Click. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Yang sudah subscribe ajak kawan-kawannya supaya subscribe channel saya lagi. Oke. Pada video yang saya buat hari ini saya akan menjelaskan suatu barang yang dimana barang ini ialah alat atau suatu benda untuk digunakan melindungi korek Zippo kawan-kawan sekalian. Ya, barang itu adalah ini, sebuah, kalau dilihat secara kasat mata bentuknya seperti tas, ya, tas untuk wadah korek Zippo supaya tidak tergores, tidak gores, sekalian anti gores pada casing Zippo seperti ini. Nah, ini saya mendapatkan tas ini tempo hari saya beli online di toko online Indonesia. Ini homemade, jadi saya pesan ini sesuai selera, sebab yang jual kasih motif beragam, ada yang seperti ini, seperti ini, seperti ini, dan saya akhirnya suka yang model seperti ini. Kenapa saya ambil di Tokopedia, toko online Indonesia? Nggak mesti di Tokopedia juga, seluruh toko online biasanya mereka jual, sebab buatan homemade, yang jelas ini anak negeri sendiri, harganya lebih murah dibandingkan kalau kita beli yang original Zippo dari Amerika, showcase-nya yang di harga kurang lebih 200.000 ke atas, itu terlalu mahal. Jadi saya kira kemarin mau beli yang itu, sayang budgetnya, jadi saya cari yang murah aja. Nah, ini boleh dilihat kalau harga untuk showcase dari pabrikan Zippo ini harganya 200 ribuan. Kalau saya itu sayang uangnya, jadi terlalu mahal, dan juga motifnya biasa saja, jadi saya ambil yang ini dengan harga kemarin saya beli kalau nggak salah cuma 45.000. Nah, aslinya dia cuma tas aja, tidak ada tali temali seperti ini. Ini saya tambah sendiri, saya tambahin kunci, saya tambahin gantungan seperti ini, jadi biar lebih menarik kalau untuk koleksi pribadi. Tampilannya lebih oke, dan seperti ini kelihatan keren dengan harga murah. Nah, kalau untuk tali temali ini sudah saya upgrade sendiri, saya pasang sendiri seperti ini. Ini banyak jualnya di toko-toko peralatan gunung, toko-toko yang jual-jual peralatan hiking. Tali seperti ini sama alat seperti ini mereka jual banyak. Ini bisa kita tambahkan seperti ini di sini. Nah, ini untuk bentuk korek Zippo yang seperti ini atau yang seri 1941 yang lebih lebar, dia pas muat, tampilannya juga enak, dengan harga murah, tidak mesti mahal. Kalau kita ada hobi koleksi, yang murah juga bisa berpenampilan keren. Nah, saya suka tas ini, kesannya lebih klasik,
untuk korek Zippo. Jadi kalau kawan-kawan mau cari yang murah, mau cari yang mantap, silakan komen di bawah, tulis aja di komentar, nanti saya kasih tahu di mana tempat menjual soft case korek Zippo yang seperti ini. Dan satu lagi, ini berbahan dari kulit sapi asli, bukan kulit sintesis, benar-benar kulit sapi asli. Sama seperti pabrikan Zippo yang mereka buat, mereka juga mengeluarkan soft case dengan berbahan dasar kulit sapi. Nah, ini juga berbahan dasar dari kulit sapi original. Nah, baiklah, semoga ada manfaatnya di video saya kali ini, dan kawan-kawan sekalian bisa mendapatkan informasi yang berguna dari video saya ini. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih sudah menyaksikan video saya, dan jangan lupa subscribe channel ini, Harry Clip. Terima kasih, salam celing Indonesia.